Hai guys, ini iPad R4 yang keluar tahun 2020 Saya pertama kali nyobain iPad ini tahun 2022 Buat kerja yang gak butuh spek yang tinggi banget Tetapi ringan di bawah kemana-mana Sekarang iPad R4 ini harganya sekitar 5-6 jutaan Yang lumayan banget buat sebuah iPad Tapi wajar kalau kalian penasaran gimana performa iPad yang udah 4 tahun ini di zaman sekarang jadi yuk simak review lengkap saya tentang iPad Air 4 ini di tahun 2024. Mulai dari performa. iPad Air 4 ini ditenagai chip A14 Bionic dan RAM 4 GB. Ini adalah chip yang sama seperti di iPhone 12 series. iPad ini masih ngebut buat penggunaan sehari-hari dengan refresh rate sampai 60 Hz dan jarang banget lag saya nggak nemuin masalah pas pakai untuk catatan, kerjaan dokumen, edit foto, dan nonton media. Tapi ada beberapa kekurangan soal performa. Pertama, RAM-nya agak kecil buat standar 2024. Jadi kadang aplikasi yang masih pengen kalian buka tiba-tiba mati di background. Bikin multitasking sedikit nyebelin. Selain itu, secara keseluruhan ipad R4 ini masih punya performa yang solid buat kebanyakan hal yang kalian lakuin di ipad dan dengan harga di bawah 6 jutaan performanya masih cukup worth it di 2024 soal desain ipad R4 memiliki desain tipis dengan sisi yang rata dan bezel yang simetris looknya saya suka banget dan selain kelihatan clean, screen to body rasionya juga naik 3% dari ipad R3 dan ukuran layarnya jadi 10.9 inch layar IPS 60hz ini masih kelihatan oke okay dengan kerapatan pixel 264 ppi yang bikin tampilannya tajam dan brightness maksimal ada di 500 nit. brightness maksimalnya emang gak wow cuman seperlima dari iphone 15 pro tapi jujur aja, orang jarang pakai iPad di luar ruangan, dan Apple bahkan nggak upgrade layarnya di iPad Air setelah ini. Saya pribadi nggak pernah butuh pakai iPad di luar. Jadi buat editing video atau nonton media di dalam ruangan, saya ngerasa warna, kontras, dan kecerahan di iPad Air 4 ini udah cukup keren. Semua dipertimbangkan, dan layar di iPad Air ini masih bagus di 2024. Bicara soal aksesoris, iPad ini support Apple Pencil Gen 2 dan casing magnetik. Standar terbaru buat aksesoris iPad. Apple Pencil Gen 2 bawa beberapa peningkatan kayak desain lebih sleek, support double tap, dan wireless charging pas ditempelin ke iPad. Tapi di sisi lain, pesona asli dari Apple Pencil ada di latensi yang rendah pun rejection yang bagus dan dukungan software yang semuanya udah ada di Apple Pencil Gen 1. Tapi untuk kalian yang ngerasa Apple Pencil terlalu mahal, saya ngerekomendasiin beli tiruan Apple Pencil yang seperti saya pakai ini seharga sepertiga dari Apple Pencil. Ya, sekitar 500 ribuan karena ini juga sudah bisa ngelakuin sebagian besar hal yang sama dengan harga yang jauh lebih murah. Soal casing magnetik iPad R4 support dengan Apple Magic Keyboard yang memungkinkan kalian buat ngetik di iPad dengan lebih mudah. Namun harganya juga nggak murah. Kalau saya rekomendasikan bisa yang merk lain juga ya. Kayak yang saya pakai ini karena bisa melindungi seluruh bagian iPad kalian. Secara keseluruhan iPad R4 support semua standar terbaru buat aksesoris. Jadi kalian punya semua opsi buat gonta-ganti aksesoris iPad ini sesuai keinginan kalian. Soal kamera, iPad R4 punya lensa 12 megapiksel di belakang yang juga diadopsi iPad R5. Realistisnya, kamera ini bakal dipakai buat foto dokumen atau mungkin papan tulis di kelas. Jadi buat kegunaan itu udah cukup nggak mungkin juga kan bikin video atau take video pakai iPad. Kamera ini nggak seburuk iPad R sebelumnya yang cuma punya lensa 8 megapiksel dan aperture yang lebih kecil. Tapi ini juga bukan kamera yang luar biasa. HP lo kemungkinan besar bakal jauh lebih bagus buat foto dan video. Kamera depan di sini bisa diandalkan buat video call dan zoom meeting tapi nggak bakal ngasih hasil yang wow buat apapun di luar itu. iPad Air 5 yang keluar setelah ini punya kamera pan yang lebih besar dan lebih banyak megapikselnya. Kalau itu penting buat kalian. Singkatnya soal kamera, ini salah satu aspek yang kurang penting dari sebuah iPad. Tapi sejauh kalian butuh kamera di iPad, iPad Air 4 ini masih bisa diandalkan di 2024. Soal metode unlock Ada pemindai sidik jari yang tertanam di tombol power bagian atas Sejauh yang saya pakai, ini masih bisa diandalkan di iPad Air Gen 4 Tapi nggak ada Face ID ya di sini Karena itu fitur yang Apple cuma kasih di model Pro Baterai di iPad Air 4 punya kapasitas 7606 mAh dan ngasih daya tahan baterai yang solid. Saya rasa iPad Air umumnya punya daya tahan baterai yang luar biasa dan meskipun yang ini secara teknis punya kapasitas lebih kecil dari iPad Air 3 sebelumnya, rasanya masih sama sih. Kalian bakal dapat daya tahan baterai yang bagus sampai sekarang. Oke, buat ngerangkum iPad ini awalnya tersedia dalam varian 64GB dan 256GB. Kalau kalian nggak butuh banyak storage, saya saranin ambil model 64GB yang bekas atau refurbished seperti yang saya pakai ini buat dapat value terbaik. Tapi ya, di 2024 ini iPad R4 masih tablet yang solid dengan satu-satunya kekurangan nyata adalah chip dan RAM dan sedikit kesulitan dengan tugas yang berat. Tapi performa buat penggunaan sehari-hari plus desain terbaru bikin iPad ini jadi lebih keren terutama dengan harga sekitar 6-5 jutaan oke sekian dari saya subscribe kalau kalian ngerasa konten ini bermanfaat dan juga like serta notifikasinya kalau kalian mau tahu aplikasi iPad gratis pengganti Microsoft Office Word, Excel, dan PowerPoint versi PC yang bisa kalian pakai dan mirip banget tampilan serta fungsi-fungsinya komen di bawah ya